Lungawi a hmaisa in, tuzek zan crusade zan sarihnak ni tabik zan tiang le min hruaitu kan Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Lungawi thu malte run sim ka duh i, zaangfah tein caan malte ka run lak ding i, tuizan vek crusade, tuiṭum crusade ah duhsaknak ka rak co i, in rak sawmnak parah ka lungawi tuk, duhsaktu parah lungawi thu ka sim. Cule Tuvano group zaten admin ihsin member zate hnenah lungawi thu ka run lo sim. Tlamtlin lonak tam zet a um ding i, nan duh vekin caan ka rak hmang thei lo caan tla tam zet um ding i, mi hnen um kan si tikah in theithiamnak tampi nan langter tikah ka lungawi tuk timi tla run rel ka duh i, cule tuizan vek hi nuam ka ti i, crusade hi kanmai khua kohhran i crusade vek hi ka ruat i, nitin zantin hi crusade ringring sehla a va ṭha zet awm ve timi kha thazaang ka ngah i, nan hnenah hin tampi, zarh khat sung ka rak khawm i, nan hnen ihsin tampi thazaang ka ngah, zirhsuahmi tam tak ka nei timi kha run sim ka duh i, cule tuvek i online crusade ka neih voikhatnak si i, speaker khal ka rinsan em em mi le thazaang ka lak ṭheunak le thazaang in petu sayapa, Saya El kan ti i, ka lungawi tuk, mah thawn rawngbâwl tlangnak kan neih hi ka lungawi tuk timi, ka diriam tuk timi kha run rel ka duh i, cule hi hla ka ṭul ka ti i, hla hi hiti hang tuk i run sak khi cu rem ciah lo ding ka ti i, hla tla ka neihmi ka neih lo, asinain Pathian in ziangkim a tum ding, Pathian hrangah cang thei lo mi um lo ka ti i, nausinte hnenah ka ṭul ka ti i, hla tam tak man lo cingte, mi hnen um si cing nih kha le in rak hawl sak i, cu lawng si loin ka rual singer Mai Lalruatkim, Siamah Kimte kha le a dam lo le khualtlawng sukso cingin, cumi hla ka duh, ka ṭul ho kho ka ti tikah remcang thei bikin in rak tawlrel sak i, hminsal rori in run langter ka duh i, ka inntekte khal siseh, hi ka hla phuannak ka pi hi, a phone hi ka hmang i ka ra luh zawng tiang hin ka la ṭheu i, cule ka sak ṭheh ve tein ka va pe ṭheu i, cu lo cun kem ka lek kha na thei kha reipi kawl a ngah lo ho kho in ti, cu si takah, ka hman thei takah ka ti i, cuti hman ṭheh ve te, ve aw ve suak vurvui va pe ka si i, khami kha in theihthiam ding khal ka duh i, cule zansim hi a remcang lo ṭheu i, asinain Pathian in lam in hruai i, khua in khan sak i, nan hmaiah ziangtin Israel pawl lam a hruaitu Pathian in an hmaiah khua a khan sak i, a cang in khuaingal a thlah i, a rak timlam sak thluh i, olte in an va feh ti vekin lam in hruai sak i, cucu a si i, tlamtlin lonak tampi tla um ding i, asinain tuzan tiang Pathian lam hruainak, Pathian i duhsaknak le thla in camsaknak, thla camsaknak parah, cucu tuzan tiang ka run din theinak a si timi lungawi thu sim pah in run rel ka duh i, cule ka ṭong ka peh hrih ding i, zaangfah tein i, tu ah rundamnak tamtak, runhimnak pawl, tlennak pawl, thiamconak pawl kan zir i, tamtak kan ngai i, cumi ah i Khrih in in tuahsak thluh zo i, Israel pawl sal an suah, sal an tan lai ah khan Bawipa an dil i thla an cam rero i, cumi ah Israel pawl sangka tlun i thisen an tarmi khan luatnak an ngah i, cule an suak kha si. Tu caan ah Jesuh in kan hrangah in tuahsak ṭheh zo i, Jesuh in a ṭheh cia zomi parah khan hnangamte i suah ding kha si i, Jesuh in in suahsak ṭheh, Satan sal ihsin in suah, sal ihsin zalennak in pe thluh zo i, kan thlarau lawng si loin kan taksa, kan thinlung zaten zalennak in pe i, tu caan ah na suak hrih zo maw nang teh? I maw sangka kiang, khami gate kiang hrawngah na ding maw? Gate kiang i din kha sual a si lo i, cun kan suak zo a si le, gate kiang ah kan um a si le, Egypt ram khuakulh kiang kan um men kha kan duh tawk lo ka yuh. Egypt kiang i khuakulh kiang i kan um ahcun, a rei a rei ahcun ka suak maw suak lo, ka hi ka va ciangkuang lo ve timi hi kan nun ah a um pang ding. Israel pawl, Suahlannak bung 8 cang 24 kan zoh a si le, Faro le Moses an biakawknak a si i, Faro in, "Hitawkah be men uh, nan Pathian cu hinah hitawkah hin be men uh," a ti. Moses in, "Ai, a cang thei lo ding. Hitawk hi Egypt ih fihnunnak pawl thawn Pathian kan be thei lo. Ni thum feh ah amah kan va be ding, kan va suak ding," a ti. Cutikah, "Nan va feh ding ih, asinain hlapi ah va feh hlah uh," a ti. Satan in kan dinhmun, Pathian ih kan dinhmun cu, Khrih in hmuhnak dinhmun cu a dai thei lo, a dai thei lo nain Khristian kan sinak, zumtu kan sinak ṭhangso ding kha in dawnkham, Khristian ṭhangso ding in dawnkham ih hlapi feh in duh lo. Curuangah tu kan dinhmun ah Egypt sal kan suak ko nain a kiang ih kan um a si ahcun, kha Egypt ram ih rimsia pawl, fihnunnak pawl le a mawinak le ceiawknak pawl, thinlung tisa pawl kha kan hmu thei ding ih Pathian ah kan ṭhangso thei lo ding. Curuangah Egypt ram ahcun Bawipa in run aw, in bawm aw ti vek men in thla kan cam ih, asinain Egypt ihsin kan hlat ih, ni hnih ni thum feh ih kan um a si le Bawipa ih a runsuahnak pawl, zan ah meisa, sun ah mero, cun tipi a kangter pawl, Bawipa an hmuhnak, Bawipa an thangṭhat thei a si. Curuangah nikhat hnu nikhat zumtu kan nunnak ah ke kan kar kei uh. Tuisun ah Egypt ihsin kan suak, a ket kiang kan um a si le kan duhtawk lo mek kei uh, kan feh vivo kei uh. Cule Bawipa ih lamah kan ṭhang lian sinsin ding ih, cun Khristian kan sinak ah kan ṭhangso deuh deuh ding ih Bawipa ih a duhmi thianghlim zetin amah kan thangṭhat thei ding a si. Khui caan tam tak ahcun Satan hi in thlem ṭho ih a caan te vekin in thlem sehla, cule cumi in thlem tikcu ah rawl ul in thla ka cam ding ka ti. Ka thinlung ih a rung langsalmi cu nitin tein cat lo bang loin in thlem hman hi Bawipa ka kawh lo caan a tam tuk. Asinain cumi a caan tein in run thlem leh pei pei sehla, in thlem lo caan ah Bawipa hi ka ko dah awm lo lutuk timi hi thinlung ah a lang ṭheu. Cumi cu nitin tein Satan hin kan dinhmun a tham thei lo, a tham thei lo nain nitin in thlem. Cumi cu kan nunnak ah ka run reltu cu kan suak, kan zalen thluh. Cun sual ihsin kan zalen, kan ziangkim kan zalen, hlapi ih in dawn feh thei lo ning in dawnkhamtu ihsin Bawipa hnenah hlapi feh ih amah naih sinsin dingah ka run bet duhmi a si ih ka lungawi tuk, tampi ka lungawi. Cule tu caan ahcun Khual Ṭha timi hla hmangin thangṭhatnak ka rak nei ding. Maw Bawipa, na duhmi tuah le a thlun dan in zir aw. Na huat zawng thil tuah lo ding in kilveng hram aw. Ka lei le ka hmurka hram ah vengtu ṭha ret in, ka thinlung sual lam ih hol lo dingin uk hram aw. Ka duh bik le uar bikmi cu ziang caan khalah Bawipa vek in um. Ka uar zawng le duhdan thihsan in Bawipa thu lawng ka nunnak lal seh. Aw ka Pa, rem na ti ahcun hi no in ṭhawnsak aw. Hmanseh keimah ih thu si loin na duh bang siseh. Jesuh hman a nunnak parah thu a nei dah lo, a Pa ih duhdan lawng hi a laireltu a si. Ka duh bik le uar bikmi cu ziang caan khalah Bawipa ih thu vek in um. Ka uar zawng le duhdan thihsan in Bawipa i thu lawng ka nunnak lal seh. Ka minung sinak i duhdan hlawhtlinter siang hram hlah. Uar aw in tluang tak khawm sual ding khawvel mi hmaiah mawh nei lo in siter hram aw. Nunnem ka Bawipa, ka khualtlawnnak leiram ah khual ṭha si ka duh e. Ka duh bik le uar bik mi cu ziang caan khalah Bawipa i thu vek i nun. Ka uar zawng le duhdan thihsan in Bawipa i thu lawng ka nunnak lal seh. Kan zapi hrangah tharin Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Sarah in a saktu kan singer Mai Hruai te parah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan ah tla Bawipa lo hmang vivo hram seh. Le, tuizan caan kan Zoom crusade hmazan netabik thleng thei dingah kan nunnak cio, kan umnak cio ah lam in hruai i zaangfahnak in cotertu kan Pathian hmaisabik ah a hmin thangṭhat in um seh. I ziang kha lo le caan tam ka la lo ding i lungawi thu simnak kam hnih khat neih tengteng ka duh. Tuiṭum ah a thawk zan ah ka rel zo. Online crusade hi awl ka tlawn phah phah ruangah le cule kan ram boruak ruangah hmun ziangmawzat ah ka telpi thei lo. Cumi karlak ah tuiṭum ah i Tuufano group hruaitu pawl le member nan zate duhsaknak, Pathian zaangfahnak nan duhsaknak hmangin ka rak co i hruaitu le group sung i duhdawtmi nau le nan zate parah Bawi Khrih hmin in lungawi thu ka lo sim. Cule thazaang lo pek ka duhmi cu ramdang kan um tikah khualam vekin khawmawknak, pawlkomawknak caan pek a ol lo ding. Cumi ah hi group te hmangin thlarau lamah thazaang la tlang, thlacam tlang, Pathian thangṭhatnak tlang hi sunzom in Pathian hnaṭuannak khalah a tho zetin nan tel peh vivo ding khal tuizan caan ah thazaang lo pek bet ka duh i nan group Pathian in lo thluasuah sakin, lo hman sakin, mi tampi thlarau nun runsuahnak, ramsung ramleng i Pathian sunlawinak hmanrua, platform thupi zet, Pathian hmanrua sunglawi zet theinak ding hrangah Pathian in bulpak le lungawi. Cule malte ka lo cah duh i Pathian thu ruangah cun nel aw takin ka vun rel mai ding i, Pathian thu suh duh maw, rundamnak feng lonak maw, cun Pathian thu dangdang suh duh maw, cun thlacam sak duh hrimhrim vek tla kan um pang le, hmaisong lo tein Messenger lamah keimah i hmin pum in Joel Lalcungmang ti khan Facebook ah ka ret aw in kannih Pathian hnaṭuantu i kan lo tisak thei um sun cu nan hrang i thlacam le thlarau lam i kan ti theinak i lo bawm kha si ruangah cumi kha thlacam nan ṭul caan le cuvek nan ṭul caan ah hmaisong lo tein in sim uh. Cumi hrangah zianghman hmaisong ding kan um lo, pumpe in tlawm ngai in thla lo camsak le Pathian thu lo sim kan man ringring ti kha lungawi thu sim phah in vun sim ka duh. Cumi ah tuiṭum ah i hruaitu in pehtlaihtu group admin lam siseh, member zate, cun tuiṭum ah hi Zonuam i kan nau Sayamah Lallamhruai tuiṭum kan sim ka ta. I nau le hi vekin rong kan bawl khawm te ka lungawi tuk ti khal kha a zate huap in lungawi thu run sim ka duh si. A hrelhmi um pang a si le zaangfah tein i rak theihthiam sak ke. Le tuizan hi ka thusim ka hmanhmawh deuh ding i Filipi bung 3 cang 7 in cang 11 sung ta tuizan cu netabik si ruangah thupi dang kan lut ding i Filipi bung 3 cang 7 in 11 tiang kan rak zoh ding ih, hitawk ih kan zoh dingmi thupi cu Jesuh Khrih tontehnak timi si ding, experience, Jesuh Khrih tontehnak maw? Paul ih nunnak hmangin kha Filipi bung 3 hi Paul ih nunnak hngawknak si. Cang 5 le cang 6 na siar si le ziang kan hmu. Cang 5 le cang 6 ah Jesuh a neih hlan ih a dinhmun panga a relmi kan hmu. Cumi cu ziang a si? A pakhatnak ah Judah pawl ih an ngai pawimawh zetmi ni riatnak ah serzim tanmi ka si. Cun leilung tlun Israel pawl ih an uar awknak bik, kei cu, kannih cu Israel mi Benjamin cithlah Hebru mi ka si, a ti. A pathumnak ah anmah ih sanlai sakhuami hruaitu Farasi ka si. Ṭhahnem ngainak lamah zohman in in tluk lo ṭhahnem ka ngai ti. Dingfelnak lamah soinuam kai lo ka si. Hi dinhmun panga kha Jesuh Khrih ruangah cun sunnak ah ka ruat thluh a si, a ti. Curuangah tuizan caan ah nau le duhdawtmi ka phan zetmi cu sakhua dan ih kan felnak kan tuahmi le maw kan sinak hmuahhmuah hi Jesuh Khrih kan neih lo ahcun, Jesuh Khrih a tel lo ahcun, ni netabik ah tlunnak in thentu ah an cang lai ding. Curuangah sakhua dan ih kan felnak, sakhua dan ih kan zuamnak, kan teimaknak ah duhtawk men loin kan nun in Jesuh Khrih tontehnak ngaingai, experience ngaingai ka nei zo maw? Asilole, tuizan ka lo sut duh ih, kum hi zat caan hi zat Pathian kan thangṭhat si kaw, ziang tikah ha nangte Jesuh Khrih tontehnak taktak na nei? Jesuh Khrih na nun in na theih men si lo, sakhua theihnak men si lo, na nun in tontehnak taktak na neih lo a si le, ni netabik ah cuih na sakhuanak le na tuahnak le na zuamnak hmuahhmuah hi tlunnak a lo thlentu ah a cang lai ding, ṭahnak a lo thlentu ah a cang lai ding, mualphonak a lo thlentu ah an cang lai ding ti kha tuizan ah himi thu ah thuhmaihruai vun rel ka duh. Cumi cang 5 cang 6 hi Jesuh Khrih a ton hlan dinhmun si. Cang 7nak ah maw Jesuh Khrih a ton ruang a rung thleng awknak kan hmu ih, cang 8 ihsin 11 tiang kha Jesuh a ton ngah hnu ih comi a dinhmun si. Curuangah mi piangthar pakhat cun a hlan ah timi le atu ah timi a dinhmun hlun le a dinhmun thar um tengteng ding, voikhat ka nolh sal ding. Kha zuri sabah le leisun hlan ah timi le atu ah, Mirang ṭong in before timi le after timi nunnak ah thleng awknak, Jesuh Khrih a ton ruang ih thleng awknak a um tengteng ding. Cumi a um lo si le duhdawtmi, sakhua sungah maw, sakhuanak ah na tang lai. Cuih sakhuanak ah cun ziangtluk na zuam, na teimak, ziangtluk in na pek awk khal le Jesuh Khrih na neih lo le Jesuh Khrih tontehnak a tel lo ahcun ni khatkhat ah tlunnak ah a cang lai ding ti kha thuhmaihruai ah vun sim ka duh. Le Jesuh Khrih a ton ruangah ziang ha a co? Kan caan a mal tuk, ka rak feh mai ding. Kha ka rak siar ding. Cang 8nak in kan kenmi version a bang aw lo ding. Asinain theihtawk ka run sim fiang ding. Filipi bung 3 cang 8. A si, ka Bawipa Khrih Jesuh theihnak cungcuang ruangah thil hmuahhmuah ih sunnak ah ka ruat. Amah ruangah thil hmuahhmuah sunnak ka tuar ih, Khrih ka neih ngahnak dingah cu pawl cu hnawmhne men ah ka ruat. Hitawk ih a ṭongmi ka duh zetmi cu Chin Standard ah cun ka Bawipa Khrih Jesuh theihnak cungcuang a ti. TEV ah khan theihnak sunglawi, King James ah theihnak hleice a ti. Curuangah tuizan caan ah Jesuh Khrih tontehnak kan nei ih kan pianthar le vete ih zumtu ih kan comi cu Jesuh hi sakhua theih men in kan thei nawn lo, na theih men in kan thei nawn lo. Jesuh kan theihnak hi theihnak cungcuang, theihnak hleice, cuih theihnak sunglawi cu kan pianthar vete in kan co a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuizan ah duhdawtmi, Jesuh na theihnak hi a cungcuang maw, a hleice tak maw? Tusun ka thih khal le vanram ka ta ti theihnak hleice a si taktak maw? Na theihnak le sakhua theihnak men cun ka piangthar na ti ngam cuang lo ding. Vanram ka ta na ti ngam cuang lo ding. Hitawk ih Paul a relmi nun rori experience theihnak cun, theihnak cungcuang, theihnak hleice, tucun rundamnak ka ta a si zo ti theihnak in pe a si. Cu lawng si lo, cuih theihnak ruangah ziang hmuahhmuah ih sunnak ah ka ruat a ti. Curuangah Bawipa ih ruang ih tlung ngam ding, Bawipa ih ruang ih tuar ngam ding, Bawipa ih ruang ih taan ngam ding cun amah kan theihnak hi a cungcuan a ṭul, a hleice a ṭul. Curuangah Jesuh kan theih dan hi kuan tuk pang maw tuizan ah? Sakhua theihnak men a si pang maw? Na theihnak men a si pang maw? Nun rori ih Jesuh Khrih theih fengnak tuizan hla in sawm kha nangmah lo theih feng sin ka duh a ti kha. Nun rori Jesuh theih fengnak cun an nun ah theihnak cungcuang, theihnak hleice an nei. Cumi cu rundamnak khentu theihnak a si. Cumi cu an Khristian nun ih tlunnak khen ngamtu, Jesuh ih ruang ih sun ngamnak, tuar ngamnak khentu theihnak cungcuang, theihnak hleice a si. Cucu tuizan caan ah Jesuh Khrih tontenak a neitu pawl ih kan comi a pakhatnak a si ti kha kan zaten a hmaisa bik ah vun rel ka duh. A thuhnihnak ah tuizan ah kan rak zoh. Tehnak a neitu pawl in ziang so an nunnak ah maw, an nunnak ah an tonmi kha a pahnihnak ah cun ka run siar ding. Cang 10nak, cang 9nak, mi tu ka cang 8nak si. Cang 9nak ka run siar ding. Cule, ka kenmi version ah maw, Pathian in Khrih ah a ti, kuat ah Khrih ah ti voi 75 hmang. Mirang ah in Christ, in him, ka rak siar hrih ding. Pathian in Khrih ah i hmuh theinak dingah dan par ih ṭhom awmi keimah ih dingfelnak cu ka nei nawn lo. Duhdawtmi ka run sim fiang sal ding. Jesuh a neih hlan, a ton hlan ah cun cang 6nak ah dan thlunnak ah soinom kai lo a ti aw. Asinain Jesuh a ton hnu ah cun dan thlunnak ruang ih dingfelnak ka nei nawn lo. Tu cu Khrih ah a ti. Ka nan kenmi ah a um lo ding. Cucu Khrih ah Pathian in pekmi zumnak ruang ka comi dingfelnak ka nei thlang, Khrih sungah ka nei thlang, zumnak in ka nei thlang a ti. Duhdawtmi tuizan ah lungfim hlir nan si. Thukam thar ih dingfelnak a rel tinten zangfah ten rak ngai ṭha uh. Thukam thar ih dingfelnak, righteousness timi a rel tinten a sullam cu Pathian ih tahfung tinak si. A ngai ṭha uh law, Pathian ih tahfung tinak si. Righteousness timi kha divine standard. Cumi cu sakhua dingfelnak men in ka ban lo. Dan thlunnak le kei zu in lo le zuk le mom tham lo le keimah ih zuamnak men in ka thleng ban lo. Pathian ih dingfelnak in ngenmi kan thlenbannak, kan cobannak cu Jesuh sung ih kan um ciah khan a si. Kan Pathian sunglawi seh. Duhdawtmi, cuih dingfelnak hi sakhua sung men in kan co ngah lo. Cuih dingfelnak hi biaknak sung men in kan thleng ban lo. Pathian ih dingfelnak kan co theinak cu caan ah Jesuh ih sung ih um cu Korin kuat khat bung 1 cang 30 ah amah cu kan hrangah fimnak, thianhlimnak le dingfelnak ah in tuahsak a ti. Tuizan ah Jesuh ih sungah umtu kanmah cu deidan ah kan thianghlim lo, kan famkim lo nain Jesuh ih thianhlimnak le dingfelnak sung kan um ruangah Pathian in mi thianghlim le mi dingfel ah in pom a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Jesuh Khrih tontehnak a neitu ih kan comi cu Khrih sungah dingfelnak kan co a si. Sakhuanak ih kan co ban lomi, mah ih zuamnak ih kan co ban lomi dingfelnak kha Jesuh Khrih sungah kan co. Curuangah tuizan caan ah Jesuh Khrih sung ih dingfelnak hi ka dingfelnak, Jesuh sung ih thianhlimnak hi kan thianhlimnak a si ti hi a pahnihnak ah vun sim ka duh kha. A pathumnak kan rak feh zet zo mai ding kha. Cang 10nak ka run siar ding. Cutiin a thihnak bangnak nei ih tuahmi si in, hale, ngai ṭha uh law, Khrih le a thawhsalnak huham, the power of resurrection a ti. Hale, Jesuh Khrih in in umpi tikah, kan sungih a um tikah, a thawhsalnak huham thawn in umpi a si. Hi a thawhsalnak huham a cotu cu zo so? An nun ih Jesuh Khrih a neitu lawng an si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuizan ah hiti tein ka run rel ding, zaangfah tein nau le ka ngai ṭha uh law. Efesa bung 2 cang 12 ah ziang a ti? Culai ah cun King Standard Version ah thih nei loin nan rak um a ti. Curuangah a fiangmi cu piantharnak, rundamnak hi Jesuh hna ih theih men a si lo. Jesuh theih men ih pianthar a si lo. Nun rori neih kha pianthar a si. A neih rori neih kha pianthar a si. Mi tampi in an thei, an ngai, an theih zet nain an nun taktak ah an nei lo. Curuangah rundamnak diktak cu Jesuh theih men a si lo. Nun rori, a neih rori neih kha si. Cu tuizan caan ah ka lo sut duh. Jesuh ih na theih men maw? Na nun ah a neih rori na nei taktak ha? Rundamnak a tlingmi cu Jesuh theih men a si lo. Jesuh ka sungah ka nei zo, a neih rori neih kha piantharnak diktak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Paul in Korin kuat hnih bung 13 cang 5nak ah, nan sungah Jesuh a um taktak nan ti thei maw, a ti. Paul in Galati bung 2 cang 20 ah, ka sungah Khrih a nung zo, a ti. Curuangah piantharnak diktak cu Jesuh theih men, a thawhsir men, ngai men a si lo. Aw, tu cun a neih rori in ka nei zo, ka sungah a nung a zo si ti theihfengnak kha si. Asile duhdawtmi tuizan ah Paul in ziang a ti? A thawhsalnak huham a ti. Zumtu pawl in umpitu kan sungih ummi Jesuh kha in umpi men lo ka duh tuk. Thihnak a nei a thawhsalnak huham ropi thawn tuihsun ni ah a fale pawl in umpi a si. A thawhsalnak huham kan sungah in umpi a si le nitin sualnak thlemnak kan tonmi pawl khal tui huham thil ti theinak in neh theinak nun kan nei zo a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cule khatlam ah Pathian hrangih nung ding ih amah ngaihsak ding ih kan nun theinak ding hrang khalah kan suahkeh ih duhdawtnak kan neih lomi, ngaidamnak kan neih lomi, tangdornak kan neih lomi, tuar theinak kan neih lomi pawl kha thosal Jesuh ih thawhsalnak huham kan nun ih kan neih taktak cun mi duhdawtnak, mi ngaidamnak le tuar theinak le tangdornak nun, Pathian ngaihsak ding ih nun theinak kha cuih thawhsalnak huham in zumtu ih sungah in pe a si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka duh tuk. Kan rak neh thei lomi sual, kan nun ih kan rak neh dah lomi sual pawl khal cuih a thawhsalnak huham cun ziangkim neh theinak nun in pe a si. A va ropi ve. Tuizan caan ah duhdawtmi, ka neh thei lo na timi kha na neihmi Jesuh Khrih cahnak thil ti theinak, leilung tlun minung zohman ih neh thei lomi thihnak a si. Thihnak a neh ih a thosaltu Jesuh in a thawhsalnak huham thawn in umpi zo ruangah cuih huham cun kan kehlam ih nitin sual thlemnak hmuahhmuah neh theinak in pe. Kan vorhlam ih Pathian lam ih kan nun theinak ding hrangih cahnak in petu a thawhsalnak huham a si. Curuangah Jesuh hi na theih men a si le cuih huham ih na tep ve lo, na nei ve lo ding. Na neih lawnglawng ah cuih thosal Jesuh ih thil ti theinak kha na sungah a takin hna ṭuan ding si. Pakhatte ka run bet ding. Filipi bung 2 cang 13 rak ngan uh zaangfah tein. Maw? Filipi bung 2 cang 13. Ziang a ti? A lungawi zawng, a lungawi zawng duh ding le ṭuan suak dingah nan sungih hnaṭuantu cu Pathian a si a ti. Khale a va mak ve. A lungawi zawng duhnak in petu kha, kan sungin hnaṭuantu kha amah Pathian a si. Pathian sunglawi seh. Curuangah Jesuh ih kan sungih kan neih taktak cun kan sungah hnaṭuan lo in a um lo. A thawhsal huam thawn zumtu ih sungah hna a ṭuan. A duhmi duh dingah kan sungah hna a ṭuan ih kan duh lawng a tuak lo. Ṭuan suak dingah zumtu ih sungah a thawhsalnak huham thawn hna a ṭuan si. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu na neih taktak a ṭul a si. Na theih men maw na nei taktak ti hi tuizan ah a pathumnak ah run sawn ka duh. A palinak ka feh zut zo mai ding. Ka run siar ding. Cang 10b-nak. Khrih le a thawhsalnak huham le a tuarnak pawl ṭawmpinak cu a ti. Hi nun hi zumtu tampi in kan thleng ban lo. Jesuh kan hrang ih a tuar ih rundam kan co tiang lawng kan lungawi. Amah ih hrang ih tuar ve ding, amah ih hrang ih tuar ding cu zohman kan tum nawn lo. Tuilai ka crusade-nak ih ka au tam bikmi, Jesuh in kan hrangah a taksa rori tuar in in rundam. Asile tuilai ahcun Bawipa ih hrangah kan taksa kan siang nawn lo. Bawipa ih hrang ih rilrawn kan ngam lo. Bawipa ih hrang ih zingthawi thlacam kan ngam lo. Bawipa ih hrang ih caan pe ih kan nun kan tuar ding, kan neihsiah kan pek ding, a hleice neihsiah lam ai in kan taksa kan siang aw lo. Cu tuilai kan nunnak in tham zettu a si. Tuilai zumtu, Bawipa ih tuarnak ih kan rundamnak tiang lawngah kan lungawi. Cumi tiang lawngah Bawipa a lungawi tawk lo. A hrang ih kan vun tuar ve, kan taksa a hrang kan vun pek awk ve, tuarnak kan vun ṭawm ve kha kan nunah Pathian a lungawinak hi a nasa a si. Kan Pathian sunglawi seh. Filipi bung 1 cang 29 ziang a ti. Khrih ruang ih maw, amah nan zum lawng si lo. Amah ruang nan tuar ding khal Kawl Baibal ah cun ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် အခွင့်ရ၏ a ti. Zaangfahnak in a lo siang a ti. Curuangah zaangfahnak ih rundamnak lawng ih a lungawitu, zaangfahnak ih rundamnak lawng ruang ih Pathian thangṭhattu si loin, zaangfahnak ruang ih tuarnak khal Bawipa ih ruang ih tuar ngamtu, keimah cu ka caan mai ding maw? Bawipa, ka taksa na hrangah ka ui nawn lo ding, ka hmang aw ve thlang ding. Bawipa ih tuarnak, zumtu hmaisa pawl cun an lu rori an pe, an nun rori an pe. Tui kan san ah cuvek tiang martar um nawn lo. Tui kan san ah cun a hrang ih zingtho ih thla na cam maw? Na ṭuan bang cingte ih Baibal na siar ih na taksa Bawipa ruang ih na pek awk siangmi kha a tuarnak kan ṭawmpinak langtertu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cuvek zumtu nunah Bawipa a va lungawi zik em ti kha tuizan ah a palinak ah rel ka duh. A nehtabiknak le caan kharnak ah Paul in cang 11nak ah ziang a ti? Cutiin ziang maw tiin mithi thawhsalnak ih tel ngah ding cu ka duh a si. Hitawk ih ka duh a timi hi a ṭonghram ah caak tuk, beisei tuk a si. Ziang so a rel duh? Kha leilung tlun sualnak ih ti buai thei nawn lo, leilung tlun harsatnak ih ti buai thei nawn lo zumtu pawl thihnak nei kan thawhsal lehnak ding. Korin kuat khat bung 15 cang 55 ihsin 56 ah ziang a ti? Cutawkah cun nehnak famkim in pe ding ih kan thihnak thlan par rori ah maw, thihnak khui ah so na mi nehnak, khui ah so na turte a um? Nehnak famkim in pe ke, zumtu pawl cu thihnak nen kan thosal leh ding a si ti kan Pathian sunglawi seh. Curuangah zumtu cun thlanmual hi a ṭihnung zawng le a rapthlak zawng lawng ih hmu ding kan si lo. Ni khatkhat ah thihnak nei kan thawhsalnak ding, nehnak kan conak ding, Jesuh Khrih ruang ih nehnak kan ausuahnak ding hmun a si. Cumi cu Paul in hi sual ih ti buai rero, hi a taksa sual ih ti buai rero, leitlun harsatnak ih ṭawnṭemmi ihsin luat zaang ding a caak tuk ih mithi thawhsalnak ah tel ding ka va duh em a ti. Curuangah zumtu cu maw, khui hmun ih kan thi, nu le pa ih tuamhlawm ban lonak maw, nat pakhat khat in maw, ti zawng kan thih khal le, kan thihnak hmun ihsin Bawipa Thlarau in kan rak cawl ding ih thawhsal ni sunglawi ah kan thlan par ah nehnak co in kan thosal leh ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tunah cun natnak in in tibuai, tu kanmai group sung khalah damlonak in in tibuai, harsatnak in in tibuai. Asinain cuih thawhsalnak ni sunglawi ah cun leilung tlun sual le harsatnak in kan nun in thamban nawn lo ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cuih ni cu thlen ding ka cak tuk a si, ti i Paul i a ti vekin Jesuh tontehnak a neitu cun lei ah sual ruangah sual in a tibuai ṭheu, harsatnak ruah kan ṭap ṭheu nain cuih ni sunglawi ruahsantu kan si ruangah kan sunglam nun a cak deuhdeuh, ruahsannak in thazaang in pe, leitlun ah Pathian ngaihsak in kan nung i theitawk in a hna kan ṭuannak a si ti hi netabiknak ah duhsaknak thawn run sim ka duh. Curuah tuizan ah duhdawtmi na Khristian lamtluan kha vun zoh aw. Jesuh Khrih tontehnak taktak hi na nei zo maw? Jesuh Khrih tontehnak a neitu cun a pakhatnak ah hna lawngin an thei nawn lo. Sakhua theihnak men Jesuh an thei nawn lo. An nun ah theihnak cungcuang, rundamnak ka co thlang a si ti theihnak, Jesuh ruang i thlun ngamnak theihnak kha, theihnak cungcuang, theihnak hleice an nei si. A pahnihnak ah anmah i zuamnak ruang dingfelnak si lo. Jesuh sungah ka um zo ti an thei aw i, Jesuh sungah vanlam dingfelnak an co. Pathian tahfung i dingfelnak kan co theinak cu Jesuh sung lawngah a si. A pathumnak ah thosal Jesuh a thawhsalnak huham thawn kan sungah a um. Jesuh i ka lo sutsal duh, na thei men maw? Na nun ah na nei taktak ha? Piantharnak hi maw? Jesuh theih men a si lo. Na theih tam zet hmanah a neih rori na neih lo cun piantharnak a tling lo si. Na neih cia lawngah a thawhsalnak huham thawn na sung ka sungah hna a ṭuan. Amai duhnak duh dingah kan sungah hna a ṭuan si. Kan Pathian sunglawi seh. Cu lawng a tawk lo. Kan hrang i a tuar i rundamnak kan co lawngah duh tawk hlah uhsi. Bawipa hrangah ka taksa ka ui ve lo ding timi a hrang i tuar ve ding hi Bawipa'n zaangfahnak ruangah in siang. Ni netabik ah sunglawi zetin kan tho lai ding. Hitin a kharnak ah ka rel ke, zaangfah ten kha. Zumlotu pawl cu maw, nupa sual, zuk le hmawm, taksa, leitlun sualnak nomnak an man khal le a poi lo. Ziangah thih tikah kumkhua hremhmun ah an thosal ding i kumkhua hremhmun ah an thleng ding. Thuṭhennak an ton hnuah nang le kei cu sunglawi tak i thosal ding kan si ruangah kan taksa hi leilung tlun sual nomnak lakah Bawipa'n hman men ding in siang lo. Curuangah hi thawhsalnak ni sunglawi ruahsannak neitu kan si ti thei in a hrangah rinum ten teimak suan a hna kan ṭuan tlang pei timi netabiknak ah run sawm ka duh si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. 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 Lungawinak tampi kan nei. Chat nga chat in simi ti pakhat taltal cu kanmah lai in kan thei fiang kan zum i. Thuthang ṭha in simtu kan siapa parah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan ah tla Bawipa lo hmang vivo hram seh. Amen. Caan a tlai lang i kan feh vivo mai thlang kei. Tu caan ah cun thuthannak caan a si ding i lungawi thu simnak pum a si ding i Salai Ronald Bawi Khrih hming kan sim. Lungawi. Caan a sunglawi in petu kan Pathian a hmin thangṭhat um hram seh. Amen. Thaizan caan neitu ding simthannak ka run nei ta ding. Khawm in hruaisaktu dingah Parte Zahau si ding i Bible zoh lo kha Maria Par a si ding. Thlacam hruaitu Mai Sui Sui a si ding i solo kha Mai Mahlu, thuthan kha Solomon Valte, Bible siar kha Jenny Kimte, cun sermon kha Lalrinlawm si ding i Bannak thlacam kha thusimtu i thlacamnak neih ding a si. Cun tuikar sung kan group i nitinte Bible in thlasak ringringtu Mai Ruthi parah lungawinak tampi kan nei i Pathian in malza lo sawm vivo hram sehla. Thaisun kar khi Mai Chanchin Mawi in in thlasak ding ti kha ka run than thei sehla ka lungawi. Lungawi thu malte run sim ve ka duh i, tuiṭum kan crusade cang suak thei i a thawk in a cem tiang lam in hruaitu Pathian a si ruangah amah lawnglawng thangṭhat in um hram seh. Amen. Tuizan caan ah kan lungawi ti lo ah khi rel ding ka thei lo i Pathian hi a ṭha tuk i, hmunkhat ah umkhawm in amah sunlawih thei lo hman sehla, kannih a fale in duhdawt tuk ruangah kan thlarau rawl kil tlang i kan ei tlan theinak dingah kan hrangah a ṭha bik in khua in khansak ringringtu Pathian hnenah lungawi thu ka sim duh. Pahnihnak ah tuiṭum kan crusade cangsuak thei ding ih speaker le singer in sawmsaktu Mai Mazo parah lungawinak tampi kan nei. Pathian thu na duh zia le mihlo na vei zia kan hmuh tikah kan lung a awi, a awi ngaingai. Vanlam khal an lung a awi ve ding ti zumnak tampi kan nei. Pathian in hmailam caan ah na tuah ṭuannak ah lam lo hruai in malza lo sawm vivo hram seh. Pathumnak ah kan singer parah lungawi thu ka sim duh ih Pathian a duhnak a lang ih man lo cing ten Pathian sunlawinak ah tiin kan sawmnak el siang lo ten in cohlan sak ih zan tin hla pahnih rori in saksak ringring nak parah tampi lungawinak kan nei. Na aw zai Pathian in hmailam caan ah lo hmang sinsin ko, lo hmang sinsin hram seh. Amen. Nangmah hmangin Pathian in minun tampi a thleng theinak ding khalah duhsaknak tampi kan lo hlan. Na hnaṭuannak khalah Pathian in lam lo hruai vivo hram seh. Palinak ah mipi pawl le kan group sung ih member pawl, a lenglam seh, in a khawmpitu bulpak pakhat cio nan parah lungawinak tampi kan nei. Pathian thu nan duh zia le nan hal zia kan hmuh tikah kan thazaang a tho ih thazaang tampi kan ngah. Nanmai zarah tuiṭum kan crusade tla hlunghlai zet in kan ṭhehsuak thei, kan lungawi tak zet a si. Zan dang khal in ra khawmpi uh, nan hrangah sangka kaupi in on cia ringring a si ti kha ka run sim duh. Panganak ah kan speaker pa ih parah lungawinak tampi kan nei. Pathian na ṭih zia le na miphunpi na duhdawt zia kan hmuh tikah kan tha a tho ih kan lungawi zet. Tuiṭum ah Sayapa ih nun ih thar ih ka zirsuahmi cu Jesuh dungthluntu ṭha si ding cun ti ṭenṭo nun neih hi a poimawh zet a si ti hi ka fiang zet. A thar in ka sersuak. Sayapa par khalah lungawinak tampi kan nei. Sun lamah bang zetin crusade nei in thu a sim rero ih, cucingin zan lamah Pathian ṭihzahnak le duhdawtnak ruangah caan sunglawi kan hnenah in ra hlawm in, in ra hlawm ve ih lungawinak tampi kan nei. Mihlo na vei zia le na duhdawt zia tuiṭum ah a takin kan hmu ngah ih thazaang tampi kan ngah. Na rianmi na Pathian in tu ai let, a let in a ram karhzainak ah lo hmang in na rawngbawlnak sangka kau sinsin in lo on hram seh. Cun na innsang tla Pathian in lo kilhim in lo umpi vivo hram seh. Kan tuifanau group te tla hmailam caan ah tu ai Pathian thu lam ih kan ṭhanso vivo theinak dingah thlacamnak thawn in rat mang ve hram dingin zaangfah kan lo dil. Amen. A netabik ah admin pawl kan man lo caan ih recording rat tuahsaktu Salai Makulh par khalah lungawinak tampi kan nei. Pathian in malza lo sawm vivo hram seh. Rel ding tampi tla a um lai nain kan caan a sau lonak dingah cuzat in ka run duh tawk ding ih, caan neitu parah, khawmhruaitu hnenah kan caan kan hlan sak ding ka lungawi. Run thlansaktu parah lungawinak tampi tu caan. Pathian thangṭhatnak ah lo theih sin ka duh ti hla hmangin Pathian kan sunglawi ding. Bawipa lo theih sin ka duh, nangmah ka lo theih ngah lawngah nundan ding ka thiam ih nitin in a nuam. Bawipa lo theih sin ka duh, ka nunnak nang na si. Bawipa ka ziangkim na si, nangmah lo theih sin ka duh. Khawsing runglang mi na duhdawtnak sunglawi theih sin ka duh aw, ka Bawi Jesuh. Kei misual hrang hi a nunnak liamtu cu theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Bawipa lo theih sin ka duh, nangmah ka lo theihnak hi cun nuam hmeme nan si, leipar mawinak cu. Bawipa nang ka lo nei hi ka hrangah a sunglawi bik, ka nunnak na tlamtlinter e, nangmah lo theih sin ka duh. Cross ih rung langmi na duhdawtnak sunglawi theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Kei misual hrang hi a nunnak liamtu cu theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Bawipa lo theih sin ka duh, misual kan hrangah thla na cam. Ka Pa ngaithiam ko, an sual an thei lo. Duhdawtnak mit in i zoh, zaangfahnak in i ruh, dinhmun ka phu lawn i pe, nangmah lo theih sin ka duh. Cross ih rung langmi na duhdawtnak sunglawi theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Kei hrang hi a nunnak liamtu cu theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Kei misual hrang hi a nunnak liamtu cu theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Theih sin ka duh, aw ka Bawi Jesuh. Bawipa in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak pek sak hram seh. Amen.